Evet, hamurumuz kabardı. Şimdi onları bezelere ayırmak için leğenden alıyoruz. Evet. Ne kadar güzel kabarmış. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalandı. Ben buna çörek otu ve susam da atacaktım ama unuttum. Şimdi bezelere ayıralım. Bazlamalarımızı tavamıza aldık. Pişirmeye başlıyoruz. Bazlamalarımız pişti. Of, dumanı üzerinde. Görüyor musunuz? Harika oldu. Bakın. Of, çok sıcak. Şimdi bunun üzerine tereyağını alıyoruz. Evet, bakın şöyle tereyağını sardık içine. Harika bir şey oldu. Mutlaka deneyin. Doğal Yaşam Tarzı kanalıma abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.